Mutaahi wangye omurungi, webare kuba ori aha TV West. Puroguraamu n'ekyanga kyawe. Omu puroguraamu yaitu eriizooba niinyenda kukutwara omu disiturikiti ya Buhweju. Disiturikiti ya Buhweju ni disiturikiti eyetoreirwe disiturikiti eya Rubirizi, eya Ibanda, Mbarara, Sheema hamwe na disiturikiti eya Bushenyi. Ezo zoona zetoreire disiturikiti eya Buhweju. Buhweju bakagishara aha disiturikiti ya Bushenyi ekirikumanyisa ngu Bushenyi buzima ekaba eri mpango munonga ahakuba na Buhweju nayo ti disiturikiti nkye waaza kugyetoorora eizooba rimwe noobaasa obutagiheza. Buhweju n'ensi y'enshozi, empanga kandi nihakorerwayo emirimo etari emwe n'emwe hariyo okutimba efeeza, hariyo okuteeka waragi, hariyo okuhinga, hariyo okuriisa. Kwonka eriizooba niinyenda nkworeke waragi ei bagira ngu eruga Buhweju, embandure. Waragi egyo nibagiteeka bata? Nibakora ki? Ahabw'enki Buhweju n'emwe omu za disiturikiti ezirikusingayo okushohoza waragi omuri Burengyerwa-izooba n'omu Uganda yoona okutwariza hamwe? Puroguraamu n'ekyanga kyawe Ivan Tusiime. Oijukye ngu waaba nooza Buhweju hariho emihanda mingi erikubaasa kukuhitsya Buhweju. Waaba ori Mbarara noobaasa kukwata oruguuto orwa Bushenyi-Ishaka wahika aha rwa Ibanda okiikamira aho. Wahika Bwizibwera okwate orwatoora aha gomborora ya Rwanyamahembe ogumizemu oze Nyakambu ohike Nsiika. Nsiika niyo tawuni nkuru eya Buhweju disiturikiti. Noobaasa n'okukoresa ogundi muhanda ogwa Kabwohe waakoresa oruguuto orwa Bushenyi Ishaka wahika Kabwohe kikamara aha muhanda ogwaza Masheruka nagwo gukuhitsya Nyakambu ogumizamu oza Nsiika nabwo still nooba waaza omuri Buhweju disiturikiti. Kandi na Ibanda noobaasa kutoora omuhanda ogwa Ibanda okiikamire aha Ruhoko orabe omu gomborora ya Rukiri oze Nyarukiika otembe oze Busya orenge oze Karungu Mabonwa kandi obwo nooba wahikire omu disiturikiti ya Buhweju. Waaba nootambura omu disiturikiti ya Buhweju otaine motoka ndungi, emihanda yo tekaboneire, emihanda eri kubi munonga, nooba nooyetaaga ba siniya durayiva nka durayiva Muhangi owa Buhweju okwe, ogwo avugire enshozi za Buhweju kumara obwire buraingwa munonga. Nooba nooyetaaga abantu nk'abo ahakuba emotoka neebaasa kukusyokaho kandi orugyendo rwanyu ruhinduke ekindi kintu. Puroguraamu n'ekyanga kyawe ka tugumizemu tureebe waragi omuri Buhweju neerugayo eta, nibagiteeka bata, nibakoresa bukoryo ki n'ebindi bingi. TV West neehinda webare kuba naitwe buzima nitubakunda munonga. Puroguraamu n'ekyanga kyawe. Ndi omu kyaro kya Rwankondo omu disiturikiti ya Buhweju. Ekyaro eki nikimanywa munonga aha kuteeka waragi. Seeri y'abantu boona abari omu nibateeka waragi kandi bagiteekyera aha mwanya ogu ogurikureeba enyima yangye. Buhweju nibashohoza waragi almost hati omwanya ogu oguturiho abu naanagambireho nabo baanyoreka ngu buri izooba nibashohoza ebijerikani birikurenga 20 ekirikworeka ngu waragi buzima erikuruga omuri Buhweju ni mpango munonga kandi ni nyingi. Ka ngaaniire n'abataka aba tureebe waragi nibagiteeka bata, batamu sayansi ya kika ki nana ebindi ebikukorwa. Guma naanye, puroguraamu n'ekyanga kyawe, Ivan Tusiime niinye ndikugikutsyaho. Amaziina gangye nibanyeta Mubangizi Didas. Aha ahi turi nibaheeta Rwankondo, neshangwa omu gomborora ya Karungu, disiturikiti n'eya Buhweju. Nanyenda kuteeka Buhweju nitugimaho n'ensi erikuteeka waragi munonga kandi ori omwe omu barikuteeka waragi. Nanyenda kuteeka waragi nintandika nta? Ninkora ki? Hati waaba noyenda kuteeka waragi, Nooza omu rutookye harimu emitumba ey'embiire nana ey'enyamwonyo. Haza emitumba emirungi erikurugamu embiire amaarwa amarungi n'emitumba ey'embiire. Ekitookye kyawe ky'embiire ku kirikuheza kwera, nookitema, okita omu rwina okihanika, kisya okinyunka, eshande ogitaba omu ogitaba ogitamu omugusha, aho nooba noyejunisamu omugusha, omugusha nigwija guyambe amaarwa ago kusharira n'okubira. Hahwaho ebiro nka mushanju, ebiro mushanju, amaarwa ago tonto neeba ehiire. Nogireeta, ogireeta hanu aha kiteekyero aha ahu turi aha, oteeka omu duraamu oteeka. Haza waragi eboneire, tukira kugiiha omu shande itaano, eshande itaano, eshande itaano nozireeta aha ojwanzyamu amaizi makye makye, ota omu duraamu oteeka, oihamu waragi nungi. Eshande itaano zitari tonto? Eshande itaano ojwanzyamu amaizi, tukira kunyunyisa amaizi ashatu. Amaizi ashatu ago gaba amaarwa, amaarwa ni munaana. Ogakwata ogareeta ogateeka omu duraamu oteekamu amaarwa mukaaga, ogahinduza abiri. Noihamu waragi nungi munonga. Hati amaarwa ago ku orikuheza wagareeta wagata omu duraamu, notamu omuriro. Ku orikuheza kuteekamu omuriro, gaheza kuhiitinga, Enshekye nizizoya noteekamu orushekye, orwoya oru orurikuruga omu duraamu orwoya kurabira omu rushekye omwo, rugangana amaizi ahansi ahoya, amaizi orwoya ruhinduka gaba amaizi omanyire hati aho ago amaizi gashohora nka waragi. Orushekye ku orikuruteeka omu duraamu wahiitinga. Ahansi, orwoya orwaruga ahansi omu marwa agu waateeka niruraba dayirekiti omu rushekye omwo. Hati orushekye ahagati ahansi y'orushekye aho omu maizi nituba twineho nituruzinga nka koyiro kugira ngu orwoya rwaza kushohora rutwareho akaire karaingwa kugira ngu orwoya rukuuringe then rukurugamu waragi. Obuseeri otegaho edomora. Eshohorerwa rye. Hati amaizi go nigayamba ki aha waragi? Amaizi aga amaizi nigatuyamba kugira ngu gahuze orushekye. Amaizi gahuza orushekye garuga eruguru nigaba nigaruga eruguru garikufuka then nigarabaho gahuza orushekye ebona kuba waragi. Tokabaasa kugiteeka otaine maizi? Tokubaasa kuteeka waragi otaine maizi. Hati eduraamu emwe neerugamu waragi erikwingana ki? Eduraamu emwe kirugiirira amaarwa agu waateekamu. Nk'okuteekamu amaarwa mukaaga wagahinduza abiri noihamu edomora egi emwe ya waragi eboneire. Na wenda notamu edomora ikumi noziteekamu edomora ibiri kurugiirira eshande ezi orikuba ocwisize. Ekikumataringa aha maarwa n'eshande. Amaziina ni Tushabe Denis, naruga Rwankondo Sheero. Nahitsya emyaka etaano ndikuteeka waragi. Waragi egi ei murikureeba ni waragi nungi munonga. Eky'okubanza waaba orwaire nk'enjoka neekutambiraho hati nkaitwe ab'okunywaho titukarwararwara bujoka, titukurwararwara bushwija, nituhurira twena turi gye omu magara. Ekyakandi neetuyambaho. Nkaitwe abagizireho obwana bw'okuza omu mashomero twihamu akataasya, twihamu ekitaasya kwonka ahabw'okugira ngu akatare tikakabaire kahango titwakagizire katare, ni kakye kakye akataasya kwonka kikaba kiri ekitaasya. Mbwenu nyowe eki naaninshaba nkaimwe abanyamakuru abaija kututaayayiraho kureeba oku turikuteeka waragi yaitu, Musiteereyo orurimi tufune akatare ka waragi yaitu egi ahabw'okuba ni nungi terimu buremeezi, obwire obu twamara nitugiteeka teine nshonga. Hati nk'aka akawaragi ni namba ya kabiri reero hariho namba y'okubanza. Hati entaaniso eri aho, egi egi nibaba nibagihinduza edomora emwe, hati egi ei ndiyo niinywaho edakiika egi. Hapaana, hapaana ahabw'okuba ni karungi eki nkakundira tikaine nshonga. Enamba ya kabiri nituba nituhinduza edomora ibiri nituteeka itwe omu runyankore nituzeeta rejura edomora ibiri reero tuzikwata tuzigaita reero zitukorera namba ya kabiri. Hati nikwo turikuteeka sitiyo ya waragi yaitu kunu eya Buhweju etaine nshonga. Kandi enuzire eri ey'omutaano. Hati okuroza kugira ngu egi yaaba egi, egi yaaba egi, ekyo nikikuru waaba ori expert. Aha okuroza kugira ngu egi yaaba egi, egi yaaba egi, titwine muntu kugira ngu naaturoreza ngu tukamurondera tukamuronda twamuteekaho, hapaana. Iwe omuteeki kurugiirira oku orikuba onyunkire kuruga kuriya oku turikubitandikana ebitookye byaitu, nooba noomanya oti amaarwa gangye nigakurugamu waragi eti, agu naanyunka garimu edomora ziti. Then oba noomanya eki orikuza kwiha omu maarwa gaawe, nikwo nanaitwe ab'okunywa na waanywaho nawe waija aha rubaju okaruga aha rubaju, waanywa aha maarwa gaitu, noogira oti kwonka aga ganuzire kandi aga tigaanura ahabw'okuba ngaaga gaine omutaano. Noomanya nimpurira ngu harimu ekintu kya paasenti omu maarwa, hati nk'egi ei ndikuteeka neeri nka aha paasenti ya zingahi? Hati nk'egi waragi egi nk'egi ei orikureeba egi hati, eri aha paasenti ya 40. Hati egi neeri paasenti 40, ekirikworeka nk'omu nka chairman waitu ogu oku yaayagambire ogu yaaruga aha, nikyo nikyoreka ngu ahari average y'akasente aku yaabagambira aku barikutuheereza, ahabw'okugira ngu ni karungi, hati niyo egi yenyini erikukakora aku ka paasenti aku naagamba. Kwonka nooreeba ngu akasente kakiri kakye. Nimugipa muta egyo eyanyu egyo eya waragi kugira ngu eije eshohweire nka ahari footi ezi bagamba? Oku turikugipima, nitugipima sitiya. Nitukwata ezo regular zaitu ziri ibiri, ezo ez'amaani tuzigaita zirugamu egi, tuba nitumanya ngu egyo ni paasenti. Then n'ekyakandi twineho eki turikupimisa twaheza kwinuka. Twaheza kwinuka eki turikupimisa tugize tuta? Tukiine. Then tumanya ngu waragi ei twateeka eri ahari paasenti ya 40. Hati aha kwinuka, itwe nituteeka turugaho tutwara aha sitooha, twine sitooha. Then twaheza kugiteeka aha sitooha, twagipima twashanga etikize paasenti ya 40, tukwata eyaaba erengizeho, tugigaita tugigaita na n'egi eyetahikizeho zoona zikora average emwe. Sayansi ka n'ey'amaani imwe mukagiihaho egyo? Amagezi aga nimugashoma nkahi agu murikukora? Amagezi ago n'agaitu n'agaitu g'enzaarwa kureba ngu twayebaisaho omu bintu ebirikuruga omu bitookye byaitu. Ezi eduraamu ezi orikureeba zirimu amaarwa agu bariyo nibateeka nigareetwa omu rushekye gahika aha omu maizi, enshekye aha omu maizi haine oku zezingire kwenda ngu amaarwa ninga waragi eriyo neija ebanze yaahora. Ku gakuhika aha gaza omu girikaani, egirikaani egi orikureeba already eijwire waragi ei baaba nibateeka, omushaija ogu ari haihi kugiihaho akateekaho endiijo. Omu kugambaho nabo banyoreka ngu baine ebizibu by'obutare. Ka tuhumureho nituza kugarukana n'akatare tureebe oku kateganiise abantu aba n'obu baraabe nibashohoza waragi nyingi. Guma naitwe, puroguraamu n'ekyanga kyawe.